Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Imalayataj Diospajmanca huchuyana. Can Diosca animalta cushpa huañuchishcata shinaca, shungu pakirishcatami chasquingui. Taita Dioslla, llaquirishca shunguhuan canman huchuyajtaca mana phiñanguichu. Salmo 51, 17. Taita Diosca, ñucanchij ima shina cajta juyashcata, shinallataj chasquingapaj allichirishcatami Bibliaca yachachin. Shinapish Diospajman huchuyanapaj ima shina canaca, paipaj mana juyaypajtapish juyashcata charinallami. Santiago 4.6 nin, ashtahuanpish Diosca ñucanchijtaca jatunta juyajmi. Chaimantami Diosca jatun tucushcacunataca phiñanmi, mana jatun tucushcacunataca jatunta juyanmi nin. Caitaca Mandaj Jesusca Lucas alli huillaita huillashcapimi achijpi churan. San Lucas 18pi, ishqui runami Diospaj huasipi Diosta mañangapaj rirca. Cai runacunaca shujca fariseo, religioso, caishujca publicano Romapaj impuestota japijmi carca. Ishquilaya canatami ricuchin. Fariseo runaca cashcata rurajmi cani nirishpami Diospajman huchuyasha nirca. Paipaj cashcata rurashcahuan, pai kikinllahuantajmi cushi carca. Manachu caitaca ñucanchijpish jahualla ricuchinchij, tucui horas yuyai illaj shina. Bibliata rijsinchijmi, allitajmi puricui tucunchij. Shinapish Diosca imata dibishcata crinamanmi chayai tucunchij. Publicano, impuestota japij runaca, shungumantami juchata rurashcata rijsirirca. Carupi cashpami mañarca, Dioslla, ñucata llaquihuayari, ñucaca juchasapamari cani nirca. Jesusca ninmi, impuestota japij runarajmi, huasimanca Dios alli nishca tigrarca. Fariseo mañashcataca Diosca mana alli nircachu. Juchayuj arrepintirishca shutillahuanmi tucuitajpish, allitajpish, Diospaj mana juyaypajtapish juyashcataca chasqui tucushun. Taita Diosmi caitaca cusha nicun, ñucanchij juchacunamanta huanachita, ñucanchijpaj randi Jesús llaquita apashcamanta. Mashnalla cai convidashcata chasquijtami, Diosca cashcata rurajmi nishpa huillachin. Shuj alli concienciahuanmi Diospaj ñaupajpi cai tucungui. Chayca paipaj huahuami tucushcangui. Jesusmi chai mushuj ñanta pascashca tucui paita crijcunapaj. Mandashcata mana uyasha nijtaca, pai mañashcatapish Diosca manataj uyanachinchu. Alli runacunata umashpa, millai ñanpi churajcunaca paicunallataj allashca jutcupimi urmangacuna. Ashtahuanpish ima pandata mana rurajcunaca allitami japingacuna. Proverbios 28, 9 y 10. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.